Bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa dituku dia kumudilu dia ngondo wa kumudilu wa tshidimu etshi tshia binunu 2023 tshitu tubikila ne mu muakulu wa batoka bonane Tudifila ne misuka ne mioyo yetu yonso kudi Mukalenge, bualu bua yeye udi mutusue, udi mutunanga bua kutufikisha too ne tshikondo etshi. Eyo, ne disanka bu mutuakuamba bua ne tuakupetangana lelu wa dituku dia kumudilu dia ngondo wa kumudilu wa tshidimu etshi tshia binunu 2023. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu mu miaba yonso ne nuikalangana mu nzubu yenu, mu midimu yenu, mu malu onso anu nuenza mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Katuena ne mamanyisha a bungi lelu butudi nabu mbua kunusengelela anu bua se miaba inudi nuikalangana nutume mayisha kukuabu. Biwikala wewe ne bantu mu mulongo webe anyi tuambe ne mu liste webe, wewe mubatumine, mukuabu mutumine bakuabu, nebitamba kuikala bimpe ne bantu nebasanke ne Nzambi muine udi mua kusanka bualu bua diyi diandi didi diyishibua mu miakulu yonso. Yehowa anubeneshe. Lelu udi dituku dia kumudilu bu mutuakuamba. Nzambi wetu anubeneshe, anusankishe. Masanka afuma mu nzubu yenu bu mudi mvula ya diambedi. Babedi bondopibue, badi ne nzala basankishibue, badi kabayi ne midimu Yehowa unzulule biibi bia masanka kudibo mu miaba yonso nunekalangana. Nunku netutambe kulomba mu mena a bakuabu nansha bikala katuyi tuetu batuakufikisha munda mu bikondo bia kushala kunyima batufila luse anyi bafuila bakuabu luse, ne wewe kabidi ulomba luse kudi Nzambi, bualu bua Nzambi udi muomumue. Yehowa wetu anusankishe. Bamana kuamba nunku, netushiye mukalenge wetu wa ditunga udi wikalangana luseke lua Mbujimayi muye bua kumona badi koko, bualu bua bidimu bionso utu wenda wayeku wayeku. Tshikondo kampanda tshidimu tshishale wakadi luseke lukuabu, apo kuya kabidi ku Mbujimayi mpindieu bua se sanka ne bobu badi koku umvua malu adibu nawu. Nunku tumulombele Nzambi ne ba mu nzubu muende. Aa malu atuakadi nawu. Ndi ntamba kutela dina diende misangu ya bungi bualu mukanda wa Nzambi udi wamba nulombele bamfumu benu. Nunku bakuabu bantu kabena kuela meji bua ne bua tshinyi udi anu wamba ndi ngamba nunku paske udi mfumu wetu yeye mukalenge wetu budi namu kumulombela Nzambi di dia Nzambi di diamba nanku muaba uudi witaba ne amen. Bamana kuamba nunku. Netulombe Nzambi bua Diyi dia Nzambi kumpala kua kudiumvua anyi kumpala kua kubala Diyi dia Nzambi. Tulombayi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, Tatu Mufuki wa diulu ne wa buloba, Tatu mumanyi wa bikondo ne meba, wewe ngudi mumanye mua kulama bantu bebe muinshi mua diulu ne diba, bualu bua udi mumanye mua kubala nsuki idi ku mutu kuetu ne matuku a bungi atudi tuenza muinshi mua diulu ne diba. Udi wangata bakulu, wangata bakunyi, wangata bakole ne bana, kadi ushiya bakuabo bu tuetu ne bana betu bakuabo ne muoyo too ne tshikondo etshi. Kambua ne tudi bakane, kadi Tatu Nzambi tutukusakidile bualu utshitupeshe tshikondo bua tuetu kudilongolola. Dina diebe ditumbishibue. Nunku bua bualu ebu itabuja bua bonso buetu badi babikidibua ne bana ba Nzambi ne bena Nkristo mene miaba itudi tuikalangana, dina diebe ditumbishibue mu mitshima yabu. Padibu banua badia, bakusakidile. Bamane kuamba nunku, diyi dietu dinene didi mbua ne wewe ututulula nyuma webe atuyishe patuabala mukanda wa Nzambi, unzulula mesu etu bua tubale ne tshikondo tshia kuyisha pakumbanatshi, wewe utuyishe mene mu nyuma webe. Tutukulomba nunku mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Nomba. Dans le livre de Nombre, mukanda wa Nomba, chapitre isambombo, verse 22 too ne kudi 28, tudi tubala mu dina dia Kilisto. Kuvudijila bantu disanka kudi bakuidi. Yehowa wakambila Mose ne, Wambila Alona ne bana bandi balume ne, Nenuvudijile bena Isalele disanka nunku. Nenubambile ne, Yehowa anusankishe, anulame. Yehowa atemesha mpala wandi kunudi, anufuile luse. Yehowa abandishe mesu andi kunudi, anupe ditalala. Pashishe nebateke dina dianyi pa bena Isalele, meme nembavudijile disanka. Yehowa atemesha mpala wandi kunudi, Yehowa anusankishe, anulame. Yehowa atemesha mpala wandi kunudi, anufuile luse. Yehowa abandishe mesu andi kunudi, anupe ditalala. Ameyi a Yehowa. Amen. Je vais essayer un peu de lire aussi en français. Dans le livre des Nombres, chapitre 6, verset 22 à 27. La bénédiction prononcée par Aaron et ses fils. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle à Aaron et à ses fils et dit, vous bénirez ainsi les enfants d'Israël, vous leur direz, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. C'est ainsi qu'ils mettront mon nom sur les enfants d'Israël et je les bénirai. C'est la parole du Seigneur. Bana ba Nzambi. Tuetu bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi, netumvue muanetu Modekai. Musambu eu tuakamana kuwimba bikondo kampanda, kadi udi musambu udi mu mikanda ya misambu yetu udi nomba 136. Dans le recueil des chants en Tshiluba, en français, dans toutes les langues, ça existe. Nunku netuimbe bilondeshele tshikuma tshia muanetu Modekai rythme. Musambu udi wamba ne, Nyaya kumpala. Tudi tubanga tshidimu tshipiatshipia. Nyaya kumpala mu njila mundi nya mene. Nunku muanetu Modekai tukayi bumvue musambu wende musangu mukuabu. Nyaya mu njila sizibanga lwendo lubya lubya ndomba nzambi anja Tuyaya mu njila netufika miaba mikuabo tulomba Nzambi miaba yonso tuyaye tuende bua tujadika mu ditabuja dilelela. Ditabuja dilelelela mu muaba mutambe Nzambi twakubanga nenu lwendo lubialubia kutudi nabo mbautshisha mu bianza bia Nzambi mu lwendo lutuyaya Mu tshidimu tshipiatshipia tshia bidimu 2023, muntu ne muntu aditangile ku mesu kua Nzambi, umone muudi wenda biebe. Tuyaya mu njila mule, kadi tulombe Nzambi atulombole. Yeye ikale kumpala kuetu, atulombole malu wonso. Yehowa anubeneshe, anusankishe. Dibenesha difuma kudi Nzambi, muntu yonso itaba na amen. Nzambi kala nenu kumpala kuenu mu miaba yonso nunenu. Yehowa nulame. Yehowa nulame ne masanka. Yehowa nubeneshe mu nzubu yenu, mu ngendu yenu, mu midimu yenu, miaba yenu nuende. Yehowa tshianza tshia Yehowa tshikala kunudi. Edi ndi dia muambi Kavumbi. Tusakidile tatu Modekai bua musambu muimpe. Mu nzubu yenu munudi nusakidile Nzambi bualu wakutukasha to ne lelu. Nansha meme pandi ngenda ndi ndisanga bana Yehowa kunkuasha tonlele. Eyo bana ba Nzambi tudi ne disanka bualu tuakumvua musambu muimpe mutuimbila kudi muanetu Modekai nyaya mu njila njila wa luendu lupialupia njila mule utu tubanga mpindieu bua kuenza kabidi ngondo 12. Kumpala kua kubuela mu Diyi dia Nzambi, nakadi mupue muoyo bualu ebu bunakadi mua kuamba nansha mumanyishi. Bakamana kungela dikonka kudi muntu mukuabu bualu bua parfois bena Mfulansa badi kuamba la curiosite. Muanetu mukuabu wakangela dikonka ne muambi wakuyila tulasa kudi kunyi? Tua buambi. Meme nakuyila tulasa nakubangila kunyima kua tulasa tua bikadilu bitu tubikila humanite mulonga kumbula pe ne ku Lubumbashi mu institut mfumu wa bana wa bakimbanguiste. Nunku nakulu kuya mu tulasa tua buambi tua bena mishonyi tudi tuikala mu bukokeshi bua ndeshi bantu ba bungi bamanye ndeshi mumana kumbuka aku patuakulua mu mputu biakadi anu bimpe bienza anu bu mudi ba munganga udi ulua ne bia kuaka basua ulonga nakuya mu tulasa tudi babikila ne universite pontificale wa Ottawa tuakulonga ne ba mukalenga abe ba bungi badi batumanye nakuenza kuntu tua bidimu bibidi bilondeshe dilomba dia ekelezia wa mishonyi kadi wamba bua ne nyamu kujikija kalasa kanyi kudibu kudibu nkuamana ku universite McGill. McGill udi muikale bua mu Canada tudi mua kumufuanyikija bu Harvard wa Amerique kunakaya kujikija tulasa tuanyi adi ndi ngandamuna bua muntu wakadi mungele dikonka amanyi bua ne ke kunakuenza nanku katutshiyaye kabidi tuyile nansha bitukale tukadi bakulakaje nutulombele Nzambi ngakuandamuna mu tshikoso bualu biobi biabo ke biakadi ne dikuatshisha nansha kadi bua tshilu kabidi kumvua dikonka bu nanku Yehowa anusankishe. Bana ba Nzambi lelu bu mutuakuamba tuakubala mu nomba isambombo tuamba mukanda wa nomba nombre chapitre 6 verset 22 à 27 mu mukanda wa nomba chapitre isambombo mvese 22 to ne ku 28. Diyi dietu. Bua tshinyi nakusungula muaba eu? Ka meme udi musungule. Mudi bena Fransa bamba ne honnêteté intellectuelle. Manke ntuku asatu ana kadi ngendakana nansha mu mashina ngamba ne kadi tukadi ku nshikidilu kua tshidimu meme ni nyishe bana ba Nzambi ne mbambile tshinganyi bua ku nshikidilu kua tshidimu. Ngelangana meji mushindu mukanda kayi utudi mua kuibanyangana. Kadi lelu pandi njuka ku tulu ndi ne mulunda wanyi mukelenge abe tshiena musue kutela dina diende kadi mmona unjingila tshidimu tshipiatshipia udi untumina diyi edi ne diyisha dikalapu wa kunyisha mu mushindu wa kumona bu bambi kadi matuku asatu angambila Nzambi ne nenyishe panyi nunku nalu kumona ne Yehowa kuandamuna ku dikonka dianyi bua ne uyishe penyi. Nunku nakumona bua ne Nzambi udi wamba ne ubeneshe bana ba Nzambi bonso miaba idi ubekelangana. Yehowa anubeneshe. Nunku diba didi Mukelenge Abe untumina mukanda, udi untumina mukanda wa Nomba chapitre isambombo mvese 22 ne too 28. Tukadi ne matuku a bungi katuena tuakulangana nende, tshiena muakula nende bua kumue bua ye kuntumina. Kadi meme bu bilondeshile munakadi ngenda ngamba ne kadi Nzambi nyishe tshinyi pakulua yeye untumina bualu ebu nakuamitana mu mushindu udi Nzambi wandamuna. Ba bungi kabatu bamanye mushindu udi Nzambi ubandamuna ku milombu yabu anyi ku bualu kampanda, kadi nimmanye munyi Nzambi wa kumuandamuna. Nunku atshi tshiakadi tshimfuanyikisha. Mu mukanda wa Nomba chapitre isambombo mvese 22 too ne kudi 28, diyi dietu dia lelu didi diamba ne, Yehowa anulame, anusankishe. Que Dieu vous garde et vous bénisse. Yehowa anulame, anusankishe. Bana ba Nzambi, diyi dietu dia lelu bu mutuakuamba didi dibenesha dia Nzambi kunudi. Didi diamba se Yehowa anulame anusankishe, que Dieu vous garde vous bénisse. Diyi dia lelu Yehowa ngua kudituma bua meme nuambila di nuyishe bu mutuakuamba. Bualu butudi ne bua kumanya dikonka didi ndia se, dibenesha mene ntshinyi? Diyi dibenesha didi diumvuija tshinyi bana ba Nzambi? Dibenesha nkuamba ne diyi didi dienza mudimu. La bénédiction, la bénédiction, c'est une parole qui agit. Misangu mikuabo bantu ba bungi badi bamona padi muntu anyi muambi muambe ne mukelenge akubeneshe mbilo bu tshilele, kadi ndiyi dia Nzambi diambibue kudi Alona mushindu wa kubenesha bana ba Nzambi. Yehowa anulame anusankishe. Nunku bikala muambi wa Nzambi udi wamba diyi adi ka nyeye udi muamba, Yehowa muakula mukana mua Mose, Mose wambila Alona ne, biwikala mua kubenesha bana ba Isalele ubambile ne, Yehowa anulame anusankishe. Ne meme muambi kapumbu nenuambile ne, Yehowa anulame anusankishe miaba yonso nuikalangana, miaba inu nuenda mu midimu yenu, mu miaba yonso inu nulala. Tshianza tshia Yehowa tshikala kunudi. Ndi mbandisha kabidi ngamba ne, Yehowa anulame anusankishe miaba inudi nuitaba ne amen. Mushindu wa dibenesha edi utshidi wenjibua too ne lelu mu masangisha a bungi, mu ekeleziya mene nansha too ne mu nsunangonga ya Bayuda. Bantu batshidiku bambi ba Nzambi batu tubikila nansha ne ba Rabbi, dibenesha edi anyi disankisha, dibenesha nkuamba ne kusankisha bana ba Nzambi. Disankisha kadiena dilua kudi muambi. Muambi udi mu lupanza mudi bena Mfalansa bambe ne instrument. Yeye udi mua kutuala diyi dia Yehowa kuamba ne, Wewe Alona, Mose udi wambila Alona, nambila bana ba Isalele nunku, wewe ubabeneshe, Yehowa anulame anusankishe, atemeshe mpela wandi kunudi, anupe ditalala mu njila yonso inudi nuenda. Nunku tshiakadibu nabu bobo mbua kuitaba ne amen. Nunku diyi edi diakulua kutudi mbua ne tudi tubanga mu tshidimu tshipiatshipia. Tudi tumona bantu tubanga luendu lupialupia mu tshidimu etshi. Mose wakumona bua ne nimfile mpindia bujitu kudi Alona pakadi wenda nende ye Alona. Udi wambila Alona, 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 benesha bana ba Isalele. Kadi pawababenesha, mona mushindu udi ntshia kubambila. Momo ne Yehowa anulame, anubenesha, nguamba ne atangila mpala wandi kunudi, mudi bena France bamba ne presence kudi muntu ne muntu anutangile mu nzubu yenu malu onso anudi nuenza mu njila yenu inudi nuenda mu kudia kuenu mu kulala kuenu tshianza tshia Yehowa tshikala kunudi endi dia Yehowa nunku ningamba mu tshikoso mpindie bualu bua katuentunula mutantshi je disais que Dieu vous garde et vous bénisse. Cette formule de bénédiction est encore souvent utilisée dans les communautés juives et communautés chrétiennes. Prononcer le nom de Dieu, il est ici trois fois, c'est appelé sa présence en personne auprès de chacun de vous. Présence aimante qui communique la protection, bonheur et vie. Tout ce qui résume les dons de la paix, qui conclut cette formule de bénédiction. Que le Seigneur vous bénisse, vous garde, vous protège. Edi diakadi diyi dia lelu mu tshikoso ndia ne Yehowa anulame anusankishe, abandishe mpala wandi kunudi, anupe ditalala. Ndi ngambulula kabidi musambu wa muanetu muamba bintu bionso, Yehowa anusankishe, anulame mu njila yonso inunene. Tudi babanga luendu lubialubia mpindieu netufika miaba mikuabo malu a bungi neikalaku butudi nawu mua kulomba Nzambi atujadike mu ditabuja dilelela. Diakane kumpala mujila panafika mina miaba tangila Nzambi wakukula manjila yonso mujimu wa tshidimu tshia kushala etshi tangila kudi Nzambi bualu bua yeye udi mukunanga Bakufua kale kanembo tuetu babatambe nansha, kadi utshidi netu luse. Mbua ne tuetu kudimune ngenzelu wetu wa malu, dinanga dia bakuabo, dinanga dia muanenu, tukuatangana. Muaba wonso udi utela dina dia Nzambi. Diele dikonka ne, Bua tshinyi meme ntshidi kutona katataka? Bua tshinyi bakuabu bakuya? Nguamba ne, Yehowa udi mukunanga, udi ukubenesha. Tshianza tshia Yehowa tshikale kuudi. Itaba amen. Kumpala. Nzambi. Ulonde Nzambi bualu bua yeye udi mukusue. Tshianza tshia Yehowa tshidi kudi. Ndi mbandisha tshianza tshianyi bua Yehowa akubeneshe. Ka meme udi kubenesha bualu wakuamba diyi mukana mua Alona. Wa Mose wambila Alona. Yehowa akubeneshe, akusankishe muaba wonso uudi mu midimu yebe, nansha muwalala tulu, muaba wonso udi wenda budi nabu mua kuamba ne amen. Yehowa anulame anusankishe. Tudifila mu bianza bia Nzambi, tushiye Mukelenge wa ditunga munda mua tshianza tshia Nzambi, tulekele malu a kutungilangana bua ne tuetu ne luendu lupialupia, kukinyi mukuenu patupu. Bonane kunudi miaba yonso unudi nukalangana, Yehowa anusankishe, Yehowa anulame mu nzubu yenu ne bana benu, mu midimu yenu, mu malu onso anu nuenza. Bonane tshidimu tshipiatshipia tshikala kunudi mabenesha. Yehowa kuamba ne, anulame, anusankishe. Yehowa anulame anubeneshe. Eyo, tulomba Nzambi. Tatu Nzambi, tuasikidile bualu bua wakutuyisha bua ne dibenesha didi difuma kuudi. Benesha bana bebe. Tatu Nzambi, tutushiya ditunga dia Kongo munda mua tshianza tshiebe. Tushiya mukelenge wa ditunga ne masalayi etu adi aluangana bua ditalala anyi ditunga dietu kadiyi mua kuya kukuabu. Benesha bana bonso ba Nzambi pa buloba bujima. Mpala webe abatemene, ubasankishe mu malu onso. Tutukulomba nunku mu dina dia Tatu, dia Muana, dia Nyuma Musambi. Amen. Yehowa anulame, anusankishe.